hi khangno makaite in ah hong thapiakna in maw, hun nong seh uh ka lungdam mahmah ei. Na vek un na dam uh hia? Kimuh lo nak sawt ei maw ta. Ta mahmah. Thu gen ding pen, ci mah banga kei pen Sunday school teacher, teacher ka hihna tawh pen thu gen dan, thu gen vangvang pen deih bang lo thei maw, siate dan bang lo thei, ahi zongin ah, kei lunggulh den pen bel khamangthang man sang maw, in khamangthang mante training pia ding cih pen kei lunggulh den khat hi maw. In ah tua mah bangin ah Sunday school ah zong tavuan zong tu dong ciang Pasian in hong pia in ah, Sunday school te zong ah zong thupha hong pia in Sunday school naupangte mahmah zong thu ka gen tak ciangin ah pen lunggulh thei mahmah e maw, question la hau thei mahmah in ah, in tua tungtawn in ah pen ken zong tuni kong gen dan ding pen Sunday school dan in hong gen nuam ing maw. In ah Sunday school dan a gen leng pen tha ngah zaw ka hiam, suakta zaw ka hiam maw. Pasian thu gen dan hi leng pen i nervous gawp e, in ka gen ding teng mangngilh gawp e, ahi hangin ah ka kisin, hi dan a kisinna la hi kei la ka thalakna la hi in ah, hi makaite in hong seh tak ciangin ah pen hong pai veve in hanciam kei in ah biakinn hong tung liang ing maw te. In ah Topa min ka phat hi. Ci hi tu hun ah pen virus a khang mahmah hun laitak ahih manin ah, ahi zongin Pasian in ah a tate cidamna hong pia in ah, i suahtakna hong ngahsak, a kuamah peuh hi a, a pai cidam takin biakinn a tung thei. Pasian thu a lunggulh ngiat khangnopite kong muh tak ciangin a lawm mahmah ing. Kikhawm denden kong hih loh hang maw, kong kikhop zawh den loh hang a pen, no i kikhopnate i zongin ah, na kipiakkhiatnate uh i zong, mate, praise and worship te i zongin zong, tun ngaihsan bang han, bang a improve mahmah maw. In no kong nget tak ciang a pen bangzah taka i mun khat a ka om zongin tha la den ing maw, live a zong en ngen den ing. In ah ka pumpi biakinn kong tung zawh loh hang a pen live ahi zongin ah tuamtuam Zoom a zong maw, in ah pongman in ah thu ka ngai den a, in Pasian thu sungah i hatnate ka muh tak ciangin ah pen, i upnate ah, i kipnate ka muh tak ciang a pen zong in, hi UBC khat ka hihna tawh zong in angtang ing maw. In khatvei ka pa in zong, ka pa nasep khawng biakinn lap ding hong deihsak lua ciang a ka pa, ka nu le ka pa bang, Sani ni bang tun, kei bang hiah Pasian thu gen ding a hong kiseh ahih ciang a pen zingsang nai 7 pan a pen tua nai 5 dong khawl vet lo a dingte ta kai ve. In ka nute, bangci na hi, bang a, na busy na ci-in ah, busy pian mai ngei ci-in ah, hong huh ding maw ci-in ah, hong huh ve ua la ci ngam lo e maw. Amau la dam lo pian ahih ciang a, in ah hong huh hi kei le pen, tuni zong ka hunpi a kong lap ta maw ci pian e maw. In ahi hang a, i Pasian in ah pen, i upmawh loh sang a pen nungkal a busy lo na pen tukal pen busy se in ka nu kiangah a bangci dan a le hi dan hi level in hong huh lo hi leu cin mate. Kei bang tun a pai, hun nai cing lo tak a pai nawn dah ning a ci ding hi ing ci e. Tua teng pan ka nun bang ci hiam ci leh, Pasian in na lungsim maw hong kalh ahi ve ci e. In na kipiak nopna maw hong kalh hi, tua hang hi cin tua kei zong tuni pen thugen ding pen ci mah bang a i khatvei ciang a i kei bang a zum thei pawl, a pau thei, a pau pakpak ngam lo pawl, hangsa lo pawl hi na, ahi, tua hin in i la an khawng zong kiduh pian ve maw. Mi mai khawng ah i thau khawng ah, i thau khawng ah pai a mi nong gen ning khawng ki-ut lo e. In tua ciang a i tua sung teng bang hanciam lua hi na. Hanciam lua hi na. An bang shawh pian e maw. Pasian thu gen ding mi mai ka en ngam lo ding khawng ci. Ina tua ciang a zingsang a ka nun breakfast hong bawlsak ina. In a vekpi a la duh pian a tawm ka nek tak ciang ka nun, tua za, tua za, hong ci e, tua ciang a, an pen pasal sang a kideih zaw, a kiduh zaw dan in. Ina man, tua zah, tua zah ci, nu, na bang ci ni a ci. Nang ka nu mah maw le, ka ci a le. Am ong ni sak nuam lo ciang ken. Aman zong bang ci hiam ci le. Na nu, nu nang ka nu maw, ka nu taktak maw le, ka ci le. Na nu zong hi thei, zong hi lo thei, ong ci lai le. Tua hi zong, bang bang ahi zong ci mai ni ci na, na sep sa ne maw. Ci dan a, i mihing khat takin i struggle a me maw, hamsatna, hamsa i sakna om e. Tua hi na, in tua mah banga tun zong, i khangno makaipa zong, tu dong lukhu khu ngai maw. Ina, no zong, no ong pai kim, ong pai ten zong, mate, in, hamsa i sak tek maw, i thuak lah tek om thei ding e maw. Ahi zong ina, en tua teng pen, i thupi sa lua, thupi ngaihsut lua leng tun bang kei bang ding lo ding e. No bang mu lo ding a, ong pai ngam ve lo ding bang. Hi na, ahi zong ina, Pasian hoih ina, hi, ei nuntakna ong kem Pasian hanga pen, amah thu pen, ka theih zahzah mate, ka gen ding pen lawp semsem ing maw. In, kikhopna tawh kisai bang, nungkala Sia Vung in thu gen ina, ka phawk khat pen, tun ong om kei in. Nasep laitaka, ken ngaihsunsun e, i UPC sunga, ZPC sunga pen, ZPC, ei kia na kisem ai ciang maw, hun ong ngah lua e, i lungsim pen utna tung thei e maw. Tua i cianga, ZPC naupang pana ulian dong ngaihsun ban, ngaihsun ban, ngaihsun ina, dan ngaihsun tua taka pen, Sia Vung tung ka tung tak cianga pen, Sia Vung pen, Sia Vung pen, Sia Vung pen, ZPC, UPC sunga pen, leitung lamah hampha sa pian ing ci se ka maw. Hampha pian, hampha sa ing. Amah le amah bang kimu tam thei lo. Amah le amah bang kamsia kisa tam thei lo. Hampha veve maw, ci pian e maw. Ina, tua tang ci ngaihsunsun ka pa ka gei a om ina, ka gen nop pen a tuam e. A yang ka pa kiangah, pa, bang Sia Vung kikhawm ngei lo a le, Sia Vung zong, kithupha ngah, leitung thupha kingahsak ina kikhawm lo maw le, ka ci a le, ka pa zong, a tanu gum sawm va lo e maw. Bang, nang zong na kikhop lohpi, bang mu lai, a kikhop lam mu ding na, ong ci lai lai. Ong ci na, na ci na, heu ci. Pa le ko ci na maw, pa le ko ci na, ta ci na, kei zong. Amah bel bangbang a ci zong ina, i hampha veve mate ken ci pian a maw. Ina, in tua cianga, a tun inn bang khat zuak ina khat lei ina maw, leitung lam a maw, in tua dan hi in tua cianga, ka lunggulh taktak pen, ka pa pen, pa, nang i tun pen pawlpi sunga pen i putek zong kinei na. Na sam pen, na sam pen a vom hi lo ci lak mata. Na sam bang kang hi le pen ang kizahtak ding ina i pawlpi in pen putek a kinei hin tua zah i Pasian pen nang bang na neu a kipat maw ka pa bang kum 4 a kipat a pen Pasian thu um e. In tu dong ciang um ai cianga. Lai Siangtho nitak kikhopna, nitak thugen ong neihpih den ina. Lai Siangtho sim ina. Tang khat sim le bel ken zong thuak zo e bang se le na sep khit cianga kik bang khat ai cianga. Tang nih tang thum ong sim in no sim nop takei, hoih takei ci kei e aman e. Ina, chapter. Ina aman pen sim nop saluang sim sim nop tua sim lai ni. A la hoih lua sim lai ni ci kei e. Kei a kei mu suak lo ta e maw. In thungen lai ding hi lai e maw. Ina in tua dan a hin ci nop tak cianga pen ei i nuntakna mate i leitung lamah pen ei ning koi ci kingaihsun ding thei lo. Ei le ei kingaih i ki tak cianga pen ka pa bang i ka ci ma banga a sam khawng bang i a vomsak kei le bang maw. In a sam kang chiuchiu tawh Pasian thu ong gen le mate i bangzah tak ei feel om tam. Tua ciang kei zong bangzah takin i ka banga i kei le kei an ka duh mahmah zong mate. In Pasian maipha zong veve leng mate i ai zongin tua cianga i Pasian ina koici dan a i mihing hihna khat pen en pen kimaizumpi den kha e maw. In tua dan hi na kuamah peuh pen tha pe nuam ing ina tua dan i Pasian sungah pen, Pasian sungah pen i lut tak ciangah pen i hihna teng Lai Siangtho sungah a ci mah bangin mihingte in ah amah i nuntakna a gumkhia zote in pen a kha nuntakna tan ding in ah, a nuntakna a sisakte in pen a kha nuntakna ngah ding ci maw. Tua dan ci a ci in ah tua pen kei bek hi kei ni hang ah i vekpi in pen ki struggle mahmah maw. In pawl, hi pawl ei ZUPC te bang pen a diakdiak pen i tun ZUPC a in ten ong letkhan ta in ah official taka in amau i thuhilhna ah pen i numei hi leh sam tan lo ding mate, in nik bawi teng ding, i mi kan hi lo ding ci khong maw. In i pasal hi leh i sam tan ding, in tua dan a bongbi a cet khong teng lo ding ci khong maw. In kigen in ah, in tua pen i sungah pen hamsa kisa mahmah e. Pasian sungah i lut tak ciangah pen ei deih dan tawh kipai kha pahpah e. In mihingte in pen i tu laitak tu nop i sak mahmah pen ei i bawltawm Pasian i phat pen nuam kisa mahmah e. Pasian deihna dan a i phat ding sangah pen en in Pasian pen i deih dan a i bawl a, i bawl a, i phat pen nuam kisa kha den in tua pen ei mihingte kiang pan a i puk, ei mihingte i puk theihna hi ci maw. In ah tua pen i ka thu patna ci phot ni mate. In ka Lai Siangtho, ka thu tuni pen ka gen nop pen tam in ah, in tua nung an hun, the last sermon mate ka neih ah pen Lai Siangtho sim in ah, a Lai Siangtho sim dan a i ka thu gen lo pen khai puan ong gen pai na pulpit tung pai. Tuni pen Lai Siangtho sim, ka Lai Siangtho sim nop tam mahmah in ah, in i ka gaunsin pen in ciang ka cover nop zong maw, ei ZUPC ten i theih ding a maw, i ka cover nop, i kei nuntakna ka tel maw, ka tua i teng khempeuh pen i ong gen, ka hih theih bangin ah ong gen khe nuam ing. Tua ciangin ah i no lam pan zong bangci na mu tam thei khang in ah, in Pasian in ah pen, Pasian in zong hun a sak a le ong gen, ka lungsim a om bangin ah ong gensak zo hen la. In hiah a om ten maw, hi ong pai khempeuh in zong, ahi zong online pan ong en ten zong, i lungsimte kihong in ah, i tua kong gen ding thute maw, Pasian in ah ong zatsak a, i lungsimte ong lawngsak a, thupha ong piaksak nadingin ah, a masa in ah thungetna nei ning maw. Halleluiah, Topa Pasian aw, tuni nangmah tungah lungdam ing. Aw, kicinna nei keng ing, hi zongin Topa nangmah nong it hi. Kote Topa Pasian aw, nangmah maipha zong thei dingin zong Topa Pasian aw, kote in Topa kalsuanna in zong Topa kicin zo kei. Ahi zongin nangmah hehpihna le Topa itna in Topa kote ong tuam ahih manin nangmah min kong phat hi. Tuni in Topa Pasian aw, ka kam pan ka gelkhiat ding thu khempeuh zong Topa nangmah thupha ong piaksak in. Aw, nangmah ong gen zo hen la Topa, na kha sungah Topa na Kha Siangtho tawh Topa Pasian aw, nangmah in aw, ka muk ka kam ong zang ngiat a Topa. Ko a za ngai mi ding ten zong Topa, hih thu ka gen thu dingte Topa Pasian aw, aw, halleluiah, amen, sang zo a Topa Pasian aw, kote in Topa, aw, make us ready to receive this message in Jesu Christ na min in thu ka ngen hi. Amen. Ka thulu pen home run maw. Home run cih a thei om na, home run. Home run cih tak ciangah pen, tua baseball te ei na, baseball te ei na pen i kimawl uh tak ciangah khatvei sat a i mipi lamah a tunga le home run e, a zo hi ziau e maw. Cih dan hi na home run zawhna, home run maw, tua i ka thulu dingin ah kong tel a, Lai Siangtho pen Sawltak a lian 4, a neu 12. Tua min sim loh min dang, mi dang tungah gupna thu a om kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh ama min sim lo eite gupna ngah nadingin hong kipia min dang khat beek vannuai mite lakah a om kei hi, ci-in a gen hi. Topa in Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Tuhun pen leitung zong nai ta e maw. In tua laitak pen social media ka, YouTube ah ka zuih khat pen Christian Prince mate, a thei ngei i om na, Christian Prince. Christian Prince pen amah Muslim zong Hindu zong hi ngei ina, a hianga tun Christian hong piang kik e maw. Hong piang tak cianga pen Muslim te i upna pen ama lohna thei lo ai cianga pen ama i a mel kithei lo, a min bek, a min pen Christian Prince ina i Muslim te to ai ve. Tua a tonate pen, tua pen ken ngai kha bilbel ina, ka ngai tak cianga pen Muslim te tawh a tona a om tak cianga a thugente khong pen amau Muslim ten pen i tua hi kei, tua hi kei cici kik nuam e. Tua tungtawna pen ka sinkhak pen bang hiam cileh pen ei thu um mite zong mate, Pasian thu tun hia a om khempeuh in zong Lai Siangtho sim, Lai Siangtho sim thu ngen ina biakinn hong pai i tamtam aw mate. Tuni bel Sani ni thunget ei cianga pen i Sani ni thungente zong om thei mah ding maw. Ahi zong ina Christian i hihna tawh pen i a min tawh Christian kihi ziau e. In Pasian thuman thutak laigil tak hong kidong le pen i a awk mang ding kihi phial zana ken ka lungsim a mu e maw. Ina in hun nununga pen Pasian in Lai Siangtho sunga bang ci hiam cileh thu um mite nangawn a khem zawh nadinga pen ze-etna lianpi tung ding ci e. Tua hi in amah tungtawna ka ngaihsut tak cianga pen ei UPC sung mahmah zong maw. In mi khat in Pasian thu khat gen le aw ai mah ve khong i cih ziau zawh khak ding e. Tua cianga i bang hang cileh pen tu laitak opinion la om, ideology la tam lua maw, philosophy la tam lua e. Ina pilna cih pen a tuamtuam um ina, i cih mah banga upna pen Jehovah Witness ahi zongin, atheist ahi zong, hi ei Christian sung mahmah zong upna tampi tak om, AGRC, i tuiphum bang nia vekpi a om ahi ve. Tua hi na pen i ei i upna sung mahmah, hi Christian upna sung mahmah zong dena, sanggampa Thuatuang gen mah banga hi laibu a zang hi gige napi in i muhna kibang ve lo e. I upna kibang lo. Khatten pen, en hi laibu simina khatten pen i Pasian khat mu. Khatin Pasian nih mu maw. Khatin Pasian thum mu. Ina, in tua bang khonga om ina pen tua dinmun, tua dan upna sunga pen a kiom hin a diakdiak ei UPC te pen bang ci ding hiam cileh i Kha Siangtho baptaina tawh mate en Pasian thu a um e. A um ahi tak cianga pen, a um ahi cianga pen en pen Kha Siangtho i ngah tak cianga pen en Pasian thu tel lo ta maw. Pasian thu tel lua ina in, to thumte bang hileh, banga tua Doctor maw, Reverend maw, Thang Za Kap a ci pen. Thang Za Kap mah him de. Zisia. Tua pa ba a ci mah banga en Lai Siangtho sim lo lua e. UPC te Lai Siangtho sim lo lua e maw. Aina i hi dia, let khan zo una, Lai Siangtho na sim kei una, sim maw. Na nial ngam mu dia. Ina, ka cih nop cianga, amau pen Lai Siangtho sim cih taka sim e, kan cih taka kan e. Ei UPC ten pen doctor zong kitawm lo, kitawm e maw. Amau pen, amau i theihna tawh, hihna tawh, siam zawh zah tawh, i leitung hih theihna tawh pen, Lai Siangtho pen sim cih taka simin, kan cih taka kan e. A hiang ei UPC te pen bang hiam cileh, Pasian in, Kha Siangtho na ngak un, a nungzuite pen bang cia, a nungzuite pen, i Pasian Jesu in a pen vantungah pan hong pai ciangah pen vantung thu teng gengen in a hiang mihing hihna tawh tel thei mahmah lo e. Tua ciangah pen Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho na ngah uh leh hih kong gen khempeuh na tel ding uh hi ci e maw. Tua hi ciangah ken koici bang la ka hiam cih leh pen ei UBC ten pen Pasian thu pen hong kigen ciang Kha Siangtho a ngah ten maw kitel ziauziau e. Amau pen Pasian thu kan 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 in a pen thei e. Pasian thu thei in a, a hiang ei UBC ten pen Pasian thu tel mahmah e. Ka cihnopna na tel uh na. Amau pen Lai Siangtho bu 10 bang sim in a Lai Siangtho bu khempeuh thei. A hiang amau khat hong gen tak ciang, aw, ai ve, en ci thei ziau. Bang hang? A hang na thei uh na. En Kha Siangtho ngah hi ve hang. Pasian Jesu in a, amen. Halleluiah. Topa hoih, amen. Topa ei tungah hoih e. Tua hi ciangah ei UBC te pen ken thadah kisa pian e. Amau i a sinsa teng, a theihsa teng hong gen ciang en thei ziauziau e, tel ziauziau e. Thadah pian e maw ei e. Ko bang Lai Siangtho sang hong ka kah tak ciangah pen hi Trinity te i doctrine lai teng kisim i ciang maw. En ei Kha Siangtho tawh kidim ahih ciangah a thugen teng uh en thei ziau e. Tel ziau e. Thei bek lo e, en tel lua e. En tel ci taka tel e. Amau thei bek e. Na tel uh na, na tel siam uh na. Tua hi ciangah ei pen maw, Lai Siangtho hoih takin sim leng en tel lo ding e. A hiang ei pen maw, pawlkhat ten, a thei, pawlkhat ten pen sim mah maw, a sim ten pen sim lua. A sim ten pen sim lua i ciangah, tel lua i ciangah, Pasian bang a nusia ding hamsa sa maw. Ai na, ei pen Kha Siangtho a ngah khinsa ten tel, aw, a genna tuai ve, ci na. In amau pen na thei ven lo. Amau a Pasian thu theih teng hong gengen in, en pen hong gen teng, i ngaih tak ciang tel lua, en tel lua zel i ciang maw. In a gen dan en tel lua e. Thu khat a gen tak ciangah, pen Piancilna pan a Mangmuhna dong pen thu khat a gen ciang en tel ziau e maw. Tua pen i sungah kha om ahih ciangah. Ai na, i ngah kha pen Pasian kha hi ven. Pasian pen, Pasian kha i ciangah pen, Pasian in a pen hong theisak ziauziau e. Tua hi na pen, in a, amau pen, no Lai Siangtho sim lo maw, UBC te pen Lai Siangtho sim lo, amah i thugenna pen, an tampi tak, a gen khempeuh pen, en kan thei lua in a, a hiang a tel lua zaw e maw, ka gen nop tam lua e. Tua hi ciangah, ei UBC ten hoih takin Lai Siangtho sim le hang pen, mi, nautang mawkmawkte tawh kikup ding pen hamsa lua e maw. Lai Siangtho a sim PhD te mah tawh kikum leng nuam e, ei a ding. Na thei uh na, ka tel, na tel siam uh na. Ina maw, tua hi na, amah i thugenna pen khum ka sak mahmah pen UBC te na ngai un a ci pen khum sa mahmah ke. UBC lim gen loi ciangah a UBC pen, aw, te UBC thei lo maw, thei taktak ai ve maw cin tua in pen ka lungsim nuamsak e, amah thu ka ngaih ciang. A dangte bel ka gen ding tam lua maw. Ka hilh cian ding tam lua e. Lai Siangtho sim leng maw. Bang ci leh a gen khempeuh pen en a khiatna thei e maw. I gen khiat ding tam lua e maw. Ina tua hi ciangah ei Lai Siangtho i sim leh pen midang tawh kibang lo a, Kha Siangtho i neih leh kitel ziau e maw. A hiang Kha Siangtho nei kei leng kitel thei lo ding e. A thu kithei bek ding. Pasian pen suangpi ci ding ina, aw, Pasian pen suangpi. Buddha-te bang hi leh, Pasian pen suangpi ciangah, suang pen Pasian hi ci na be hai thei e. Mate. A hiang en pen Pasian pen suangpi cih tak ciangah pen, hi suangpi a khiatna en thei maw. Tun bang, suangpi a cihna a hang i tel si, i thei dia, i theina. Lai Siangtho sim vo maw, UPC te Lai Siangtho sim lo ci ei maw. Na thei uh na, na sim kei uh leh thei vet lo ding. Hong kigen ding e, hehpih uh a kisa ding e maw. No tua theina, tua a video a ngai teng kua om maw le, kua tengin ngai nei vua. Ngai kei bek maw. In AZPC sungah zong ki-share lo ia maw ta group sungah. Zomi group, Zomi UPC group ah maw le. Ina Pasian thu pen tun hong gen ning ei, gen ning ei, hi zezen ei ve. Sia Vung i gen tha ka ngah mahmah pen. Sia, bang a le Tun Lian, Tun Lian Kam ma de, sia pat. Bang a le? Sia Kam ma de, Tun Lian Kam. Pasian in kei a pil pen i ci thong, i ci tian ma. Ha. Na ngai uh na no, na nung sani ni a kikhawmte, na thei lai uh na. Amah pen, ken zong, a ci lai a, ken tua thu zang ei e. Ina, min bang hang tua ci dan, tua na ci tam si na. Hi tang a ong pai tak ciang a. Hi tang pai a, man khong ong zai a om tak ciang, oh, min a ci thei ma ding e ci a maw. Youth PYA ma de. Tua a. Ina, ei omdan pen, ei mihingte ong ki-et tak ciang a pen, mipil, pilvang lo tawh kibang e. Aina, ka cih nop ciang pilvang mite pen lai pil ina om e. In a hiang a pen, ei pen bangmah lo i hi hang a pen, Pasian ina pen ong tel ina, amah thuman thutak ong telsak lua e maw. Ong telsak lua i ciang a, mite tawh, mi thutheihte tawh, ei thutelte tawh, mi thutheihte tawh, ei thutel pen kikhai lua i ciang mate. Kikhai lua i tak ciang a pen, bang ci ding a, i upna pen tua bang a kipai khawm thei lo. Ahi zongin, ei UPC te pen kong deihsakna pen, Lai Siangtho pen hoihtakin sim ding, thu hoihtakin ngen ding. Tua hi le pen, Pasian tun bang, pawlpi pen bang ci ding ia, ei i muhna tek tawh a kiphuan ei ve maw. Kuamah a man hi, kuamah a man lo hi kici thei nai lo e. Bang hang hiam cih leh, kua pen vantung gam tung ding a, kua pen vantung gam tung lo ding hi cih kigen thei lo e. Ahi na, bang hang, tu laitak, tu lai khang a teng khempeuh pen vantung a tung nai, a si a vantung pan, vantung tung a tua dan, tua dan hi cih ong gen thei kuamah om lo e. Tua i ciang a pen, i upna tek tawh, ei theih tawp tawh pen, Pasian a ki-um a i ciang a pen, no pen vantung gam tung nuteh, no pen vantung gam tung kei nuteh cih theih hi lo. Ahi zongin, ei zu hi ka khangnopite maw, tha kong piak nop ah, i upna pen bang hiam cih i tel ding kisam sa ing. Hih upna i neih pen koi tang pan hong pai hiam cih i theih ding maw? Tua pen kisam sa mahmah ing. Tun, tua ciang a pen, ei pen, dena ka cih mah bang a, mi khat ina, "Oh, na thu upna koi dan hiam?" ci hong gen tak ciang, i dot tak ciang a pen, Lai Siangtho tawh a kituak kei leh, amau bawl tawm theology ei ve. Kei muh dan a maw. Kei upna pen hih dan hi a cihna, Lai Siangtho tawh a kituak nak leh, tua pen ama upna pen Lai Siangtho upna. Tua hi ciang a pen, ei pen bang ci ding. Ei pen Lai Siangtho pan, Lai Siangtho thu um mite ve, we are Bible believer kici ngiat e. Maw. We are Bible believer hi na, ei Lai Siangtho thu um ahih ciang a, Lai Siangtho gen khempeuh pen en um. Lai Siangtho in vantung gam hih dan na om a leh, hih dan na om a leh vantung gam tung ding. Na om kei a leh tung lo ding a cih leh tua bek hi ziau e maw. Tua lo peuhmah pen en a dang a en thei lo e. Mihingten a phuahtawm i biakna a bawl a leh zong, tua a biakna a bawlpa koi tung en i theih kul e. Tua hi na, tua mah bang a pen hih Lai Siangtho sungah pen, tua min sim loh min dang, mi dang tungah gupna thu a om kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh, amah min sim loh eite gupna ngah nading hong kipia min dang khat beek vannuai mite lakah a om kei hi ci maw. Tua i cih ciang a pen en pen hih um ziau e maw. Tua ciang a hih sawltak lai tun mang. Kong genna pen dena kong ci dana kei bel preacher hi lo ka cianga Sunday school kong hilh dana hilh ding ka ci dana tun Sunday school a nei dana kei kingaihsun e. Tua i cianga a ngaihdan nong siamsak ding uh maw. In Hi dan om e ve maw. In Pasian thu a kigen tak cianga pen mi pawl dangten tun pen hih i Lai Siangtho, Lai Siangtho bu tel le hang pen hih Lai Siangtho thak ah, Lai Siangtho thak sungah pen, thukhun thak sungah pen in nam thum om, nam li om ai ve. Nam khat pen gospel kici maw. A nam nihna pen history of church, biakinn hong kipat masak na, biakna hong kipi, a kimuhkhiatna. Tua cianga a thumna pen laikhakte, a lina pen mangmuhna, i mailamah hong piang ding thute genna. Hinah tun pen pawlkhat ten pen, pawlpi pawlkhat ten pen i lungdamna thu tawh gupna hong genkhia thei e. I telsiamna. Lungdamna thu cih tak cianga Jesu si in tho inah tua ciang. Lungdamna thu pen bangteng huam a len thei una. Mate, Marku, Luka, Johan sung teng lungdamna thu e. Tua lungdamna thu bek tawh Pasian thu gen om e. Calvinist te zong hi thei. Maw. Inah, in, tua cianga ei pen, eite pen bangte hiam cileh sawltak pana thu gente hi ve. Sawltakte pen pawlpi hong kipatkhiatna. Tua khit cianga pen sawltak khit tak cianga pen i laikhakte pen koi tang pan kipan hiam cileh Rom pana pen, Rom pana pen Judah zok dong laikhak ai ve. Tua hinah pen pawlkhat in pen sawltak pen kheng leuleu inah Rom pana Lai Siangtho teng simin Pasian thu genna pawlpi phot ai ve. Kei muhna maw. Ahiang eite pen sawltakte updana umin, sawltakte pawl phut dana phutin, sawltakte biak i upna dana gente pawl ai ve. Kei upna. Tua hi cianga pen en pen sawltak 29 lai a gelhgelhte ai ve maw. Tua hinah sawltak 29 a pana pen 20, sawltak sungah sawltak pen 28 bek om inah maw. Khat pan 28 om inah 29 a gelhgelhte ai ve ei. Sawltakte i nungzui a pawlpi a phut toto dingte ai ve. Rom ahi zongin, Rom ahi zongin, ka hong sim dih ning. Rom, Corinth, tua ciang Galatian, Efesa pawlpi, Philippine pawlpi, khat veng ci lai ning maw. Rom pawlpi, Corinth pawlpi, Galatian pawlpi, Efesa pawlpi, Philippine pawlpi, Colossian pawlpi, Thessalonica pawlpi te pen amau upna koi tang pan kipan hiam cihleh sawltak sungah en mu ai ve. Hih sung pana amau gupna a ngah hi lo. A gupna ngahna uh pen koi tang pan kimu, sawltak pan kimu e. Hinah pawlpi omsa, ei UPC, ei UPC te pen koi tang pan kipan hiam cihleh ka pa bang, bang a le, bangte a le, na pawl masa pen Kha Siangtho pawlpi ei ve. Kha Siangtho pawlpi pana pen i Kha Siangtho hong kibuaina thu ngenngen inah Kha Siangtho hong kibuaina tua tang pana pen kha baptaina ngah in hih thuman thutak mu e. Tua pana pen amah pen tua takah a piangthakna hinah Jesu min tawh kituiphum Kha Siangtho ngah in tua tang pan piangthakin tun UPC pawlpi a om ai ve. Tua hi ciang amah i piangthakna hi leh pen, hih pianthakna khempeuh pen Pasian in ah pen Lai Siangtho sungah gelh ding hi leh sawltak ah gelh ding ahi ve. Ciang pawlpite pen sawltak khit ah, ei pen pawlpi neu ahih ciangin Thessalonica khit tak ciang UPC te hong kici te maw. UPC te pen broad ahih ciangin pen hih i gam, i pawlpi liante pen bang pan kipan hiam cih leh, pawlpi liante pen, pawlpi liante laikhakna pen Timothy pan kipan maw, tuate pen pawlpi liante. Hi kei, Timothy hi lo, Hebrew. Hebrew te pen pawlpi, tua teng pan a pen pawlpi liante lai a khak ahi ve, Hebrew sung pan a kimu thei. Tua hi in ah pen pianthakna le Pasian gupna pen koi tang panin kigen hiam cih leh sawltak sungah kigen pan ahi ve. Tua lo teng pen Jesu eite tangin hong si hi ci lungdamna thu pen Mate, Marku, Luka, Johan sung mah om ahi ve. Tua ahih ciangin pen eite in Pasian thu gen a, i tun bang, ei UPC te bang maw. Ken bang, khatvei ciang hih Sodom le Gomorrah hun lai bang, hun nunung lai a pen Pasian thu um pen, Sodom le Gomorrah a pen Pasian thu um pen khat bek ahi ve maw, Lot bek. Tua khit tak ciang Noah hun lai a pen innkuan giat bek e. A hiang um taktak pen i Noah maw. Mi giat bek om in ah, ei UPC ten pen khatvei ciang Pasian hong tung mengmeng ding ut ahih ciangin pen i pawlpi ki-ukna zong a koici dan a le ci ka ngaihsut hun om e. Lai Siangtho sungah pen bangci hiam cih leh Stephen bek nangawn mate. I thu um mi, Pasian in thu um mi behlap in ah in meigong teng an huan ding pen a teel uh tak ciangin pen bangci a kong sim dia. Sawltak a lian 6 ah bangci hiam cih leh, i Pasian nasemten pen tuate an vak a a om ding pen amau pen i hun beisa lua maw. Kote in Pasian thu nusia in an nek sabuai nasep ding pen kilawm lo hi. Tua ahih ciangin ute, ute naute aw, Kha Siangtho tawh ahi zongin, lungpilna tawh ahi zongin a kidim leh zahtakna a ngah nomau lakah pasal sagih zong unla, hih na a sem dingin kote in ka koih ding uh hi, ci hi ve. An huan ding bekbek tuma i sabom upa pen, a pa Deih Mang hi ven maw, Kha Siangtho tawh kidim in teltak mahmah maw, ei pen khat khit khat kizo zo tam le, in amah pen tun bang, amah pai hi le bang hi taka hallelujah thum vei diangsak nuam ve maw. Ina, tua dan a kha tawh a kidimte, an huan ding bek nangawn kha tawh a kidim kisam e. Social media taka TV bang khatte bang hi leh, tun praise and worship bang. No, ei bel hi kei mate. Ei bel hi kei ina. I praise and worship bang hi leh, a leader te i mic bang ngaih lo ina. A gei a te hoih i sak pian te i mic khawng ngaihsak e. Sound system thengte nangawn zong kha tawh a kidim i tel kul e. Lai Siangtho dan hi leh. Tua i cianga, ei UPC ten pen, a bang hang ina na khempeuh hin, hihte khawng i muh tak cianga pen, Pasian hong pai mengmeng a kua i upna ei pawlpi sungah khat le nih khawng om ziau le pen, i Pasian hong pai le hun bei mengmeng le ci a dei ei tam. Ngaihsun mawk mawk kei ken tua dan a maw. Ken tel lo e. Tel vet lo tua dan. Lai Siangtho ka sim ciang tel lo e maw. Eyang Lai Siangtho dan ina sawltakte kalsuan dan a kalsuan ding hi le hang pen, i praise and worship te ahi zongin, i musician te ahi zongin, i game, i sound system thengte ahi zongin pen, i makaite na pen, i pawlpi sungah kha tawh a kidim, lungpilna tawh a kidim mite zahtak khat hong teel un, tua mun ah i koih kul ding hi ciang hong kidong ding ahi ve. A yang en tua dan a ci lo ina, kei bang Sunday school bang hi le, oh, makaite bang, ei bel hi kei maw, hi kei ina. Ina, i Sunday school siama ding tua seh ni, bang hang ci le, seh kei leng pen, biakinn hong pai kei kha le, ci e. Tua tawh en kha mangthang zong e. Ka lungsim pen dah mahmah e maw. A hiang pen Pasian lamah om leng pen manlang takin hong pai in cici sam e ken zong Pasian hiangah. A hiang no teng mahmah kong muh tak ciang happy zel e ci se ni maw. Kei hi takah thu gen kai ciangah no bangbang gen thei lo na ciang ken ka ut bang gen ta ding e maw. Dai mahmah. Nang mah a ngai ding e maw. Ka gen, tua, tu laitak ka gen pen Manasa ka Lai Siangtho sim ding ina tua ciang tua teng tua teng ciang gen ding e maw, message khong khak leu cin kikum thei. Tua hi na pen i Sunday school siamate khong tun bel, Sunday school siamate khong bel i ta dong lang bel Israel i a thei om sam ni mate. Siamate Sunday school siamate Israel. Israel kua hiam? Israel i a pa kua, a pu kua? Bang hang tua dan dong kei hiam cih leh pen, ei thu um mite in pen, tu laitaka Christian ten pen, Abraham i upna a um suaksuak ahi ve. Abraham, Israel te, suan le khakte pen Pasian in a gum ding ci-in ah, a Pasian Messiah, amah mah kodai hong pai ding a cipa pen hong pai tak ciang Jesu hi in, en tua Jesu pen Messiah a sang in ah, amau tua Messiah a ngakngak uh pen a Pasian uh ahi ve. Amau Pasian in sang lo, bang hang cih leh a Messiah pen mihing a hong suak ahih ciangin, amau upna pen Pasian amah mah hong pai ding in ah, amah kei nga kodai cuah lai uh ci ciang maw. Kei mahmah hong pai ding in a ci ciangin, amau Pasian mahmah hong pai ding in ah pen amau mi, Israel mite a hun ding sa e amau. A hiang hong pai tak ciangin pen i mihing dan a hong pai in ah, a hiang a Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh, sim, Lai Siangtho hoih takin sim le, Jesu in zong gengen e. No Lai Siangtho simte, Lai Siangtho, rabbi te hi in ah, siate hi in, tua lam bang ka thu lamlam kigelh a bang thei lo ci a. A kigelhna bang ci a, i Christmas ciang i sim zel e. Kum Isaiah bang sungah le a lian 9 a neu 6 ah mate. Tua tengah om hing ci khin e. Kei mahmah hong pai ding a cih pa in ah, tua pa in pen tua ci khin in ah, tua tungtawn a i upna pen Abraham suante, Abraham i upna a um, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Abraham Pasian ahi ve i up maw. Tua i ciang tua upna tungtawn a a upte hi tak ciang a pen, tua pen i thei mahmah ding kisam e. Tua a thei lo khong a pen makai khat veivei le, ai, hi taka makai khong i bang a le, i kitel tak ciang a pen Timothy sung, Timothy a lian, Timothy le the pastoral epistle pen, Timothy khatna nihna Titus sungah maw, Pasian nasem dingte koi dante maw, tel ding cih pen tua teng thum ah, tua laibu sungah kimu ahi ve. Tua pen en i siate khat in sim kei in ah, a hiang a, en i lawm le gualte, hei, tua hi ni, ya, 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 hi taka a tungah thu a gen tak ciang a pen, tua dan, tua dan, tua dan a omte tel ding ci-in ah, en, hi, tua tel ni, tua taka hi ni ci. Oh, oh, ya, oh, hi lua, hi lua, ci kei. En Pasian gam i zaisak nop a le Lai Siangtho sung dan a i tel ding kisam e. I tel kei a le tun bang sawltakte dan hi le pen, eite pen maw, Sunday school siama pen, siama ten pen, tua khangthak teng Train ziahziah ding. Nupi papi teng thu ngen ziahziah ding. A sihtana a tet hi i sia teng in ah pen Pasian thu ngen ziahziah ding a tai ding in, en pen hi takah biakinn a thu ngetsak ziahziah ding ahi ve. Lai Siangtho dan hi leh. Amau bang pen Pasian thu gen bek ngaihsun luai ciangah pen a neih le a lam teng khempeuh gawm in ah pen a ne khawm e. Tua hi ciangah a ne khawm in ah Pasian thu gen ding ten gen khia ziahziah maw. Tun bang pen ei sungah pen Pasian thu um pen tam mahmah in ah, a hiangah Pasian i sawltak dingah maw, i nungzui dingah sawltak koici ding hia, dingah a tel hi, Pasian thu gen ding sihtana a tet dingte maw. Tuate pen a tattat om in ah. En pen Pasian hi takah tun bang Daniel bang i galkap maw, ei palik kisam lai maw. Tua khit tak ciang bang doctor zong kisam lai. Tuate in pen Pasian nasem ding, Pasian sap ngahna teng pen, a sapna a ngah teng pen, en pen protect ding e. Pasian thu gen ten gen ziahziah ding. Tun pen ei pawlpi sungah zong suicide a nei tam mahmah e. Suicide a neite zong amau pen Pasian thu a um khin hi ding, hi teng khempeuh a nei khin hi ding. Missionary a sem ten pen nasem ziahziah ding. Mite bang, en tua dan khawng hi leng pen UBC khawng a piang, a suak nuam mi tampi tak om lai e maw, en thei ve lo. Bang ci leh en thu ngen lo i ciang a, Lai Siangtho sim lo i ciang a. Hih thuman thutak pen maw, tun pen leitung bup ah pen Pasian thu kigengen khin ta e. A kuamah pen khempeuh in Pasian thu za khin ta. A hiangah Pasian thu a tel taktak ding pen tun i banga, Ethiopia pa bang mate Lai Siangtho sim, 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 in tel, a khiatna tel lo e. A tel lo e ciangah Philip in ah Pasian in, Philip pen Kha Siangtho tawh kidim ahih ciangah Pasian in tua Ethiopia pa i Lai Siangtho sim thei ciangah hih a khiatna bang ai tam ci a cici laitakah pen ama kiangah tung ziau e, Philip tung ziau. Tua pen hih a khiatna pen tua dan, tua dan hi cin Philip in sinpia in tua ciangah, takah tui phum in maw, tui phum in ah Kha Siangtho ngahna bel gen kei in ah hiang tui phum in ah tua teng pan nusia ziau e. A hiangah pen Kha Siangtho ngah hi leh pen man tua a khiatna thei ding e maw. Tua hin, tua dana pen, amau pen hih Lai Siangtho, hih sawltakte bangin a om hi lehang pen Peter bang thu ngenngen, thu ngenngen in ah, a thungetna pen nitak nai 3 tak ciangah pen tua, kua hi Italian pa, Nicodemus hi ke, tua galkap pa. Ethiopia mangpa maw. Cornelius hi. Cornelius na pen Pasian thu um mahmah in ah, Pasian thu umte pen, Pasian thu um mahmah in, tua khit tak ciangah thu ngenngen khat hi in ah. Tua ciangah pen mizawngte khawng a huhhuh ahi ve. A huhhuh hi in. Tua pen Pasian in tua a huhna amah i nasep hoihte mu e. Mu ahih ciangah pen in tua laitakah thu a ngenngen Peter pen Pasian in ho ziau e. Judah hun lai hi leh pen i Gentile te tungah Pasian thu gen ding amau khuan ngah lo e. Amau pen i a kih mahmah i ciang maw, ui bangah a mu ahih ciangah Pasian in bang lak, mangmuhna tawh lak liangin ne o, hih tek ne o cin, ken pen sa siangtho lo ne keng ci ven maw. Hi in ah tua dana pen ei pen thu ngenngen lehang mi khempeuh kiangah pen Pasian thu zong gen kul hi lo ei ve. En thu ngenngen peuh leng Pasian in ah pen tua takah, Pasian thu lunggulh om in ah, thuman thutak deih om in tua hi, ei pai ziau ding e. Tu hun ciangah pen Pasian thu pen kithang gelgawp in ah, i bangci ding a, a tua dan ding zong om mah e maw, hi Paul dana Pasian a sawl ngiat zong om e. Pasian thu genkhia ding maw, Gentile te tungah. In ah, a om in ah, in tua hi in ah, ei zong tua dana hi lehang pen, hi takah thungen pen kitatsat vet lo ding. Thungen kitatsat vet lo ding in ah, khang Sunday school te bang Pasian thu gen thei ziahziah ding. I sia teng pen, i pawlpi sungah mi, UBC hong lut nuam tam lua i ciangah mawte, amau pen, a mawhna uh pen kisik man lo, kisik gai zo lo ahih cianga, ina, siate pen thu ngen ngen, thu ngen ngen ina, i thungetsak nading mi tam lo ina pai ina, i Bible study ding khong pia in, amah bang thu a nget tak cianga pen, a om loh tak cianga, biakinn bek a thungen pen. Oh, Zion veng ah tawh mawhna om ei. Mawhna kibawl ei tawh ka pai kul in cei. Ci khong e. Thu ngen ngen, thu ngen ngen le. Oh, Jerusalem gam ah, oh, Jerusalem khua, veng ah. Jerusalem veng ah. Ei, tua takah, zu kidawn ei, ci khong e. En hi teng pan thu ngen saksak ding ina. Tua takah, ei, ma takah. Ku bang om lai a. Carmel veng, Carmel veng ah Satan tai pai ina, a khem sawm ei ma takah, Pasian thu gengen khat. En thei ding e, thu ngen ngen le hang. En tua zah taka Pasian tawh kiho vet lo e, aman a mu teng en mu thei nai vet lo e. A thu bek tel e maw. Tua dan hi leng pen, hi taka, Pasian thu, sia teng khempeuh manlah vaw aw, Pasian thu genin manlah vaw, ma taka kha, i, tua, Carmel veng ah, kha nasemin pai, Satan tawh kido ina pai ina taka, i, pawlpi mite a nawngkaisak nuam. Pawl midangte bang, ya, i leitung mite bang pai ding ina. Siapa aw, za nung kuma zong ka za tep ding ngaihsun, tu kuma zong ngaihsun, mai kum ciang zong ngaihsun cia. Tuate zo thei mahmah kei vong huh, vong thu ngetsak in. Cia, siate pen pai ina, Pasian thu khong gen e. Tua ciang awng lo e. Awng lo i cianga Sunday school te, oh, ei, sia teng om kei, Sunday school siamahte om lai na, ma taka Pasian mi, mission nasemte bang Pasian thu um, Pasian thu lunggulh tam lua ding ahih cianga, mate, tam lua ding ahih cianga. I sia teng awng kei vaw, Sunday school siamahte a om na, ei, om mai, tua taka puak nung ei. Sunday school siamahte bang, Pasian nasem a, Pasian thugen a manlah lua ahih cianga pen. Ei, nupite, ci, nupite a tate hi, hi lai ei, tate thuing thuing lai ei. Naupang teng thuai lai, tua teng ong man tak ciangin ah, mai kum tak ciangin ah, naupang nute Sunday school, junior te nangawn in Pasian, thuman thutak gen thei in cei, thuai thuai lai, nupite thu ngen in, Pasian Lai Siangtho sim in ah, tate hilh in ah, buai luai. Tua hi leh kua om lai ding? Susi Zial om lai, Susi Zial te, Susi Sai Nei te. Suan Kim bang mah, pa Suan Kim bang pen, Pasian thu thei lai. Suan Kim om lai, amah, Susi a sep hang fom len thei lai, fom len thei lai. Fom tawh kiho thei, Pasian thu a gen a thei nop leh, tua na puak pak o, ci ziahziah ding e. Leitung pen a lumlet dingte hi ve hang. Ai na. Ai hang ei maw, happy huai lua Lai Siangtho sim vet lo. Thu ngen lo e, ei happy huai lua. Mi ung ci dan ei maw. Ai hang a pen, ken kong ci nopna, ei pen thadah lua e. Pasian thu kithei ziau in ah, tel lua i ciang a ei pen, i Pasian itna tawh kibuai e. I koi e kota tawh kibuai in, khamangthang tampite, en pen, i thusim nawn lo liang a, om in ah, kiphasaksa kei ve ken, UPC te kiphasak mahmah ei ve. Kiphasak mahmah sa ing ken. A kiphasak hi zaw ing hang maw. Thu um mi dangte a dingin. Tun naupang tampi bang pen, Pasian thu gen thei le pen. Tua takah, tua takah ci le, thu ngen le pen. Pasian thu a um zo lo ding om le zong, tua munah. Jerusalem veng gei-ah tua takah pawlpi dang khat om lai-in tuate Pasian thu theih ding kisam ei cin Jerusalem vengten thu ngen ziahziah le hang. Khat bekin a thu Pasian thu hong lunggulh dingin hong pai thei ding hi ve. A hiang maw ei pen tua dan hi ve lo. Makai i kitel bang dana maw Pasian thu pen en pen phamawhsa lo e. Tun bang i, bang a, en Pasian pen sianthona lo tawh kimu lo e. I siantho lo hang en phamawhsa nawn lo. Hong paite khong, biakinn pawlam ah i pai khit ciang i ut banga om ina biakinn sung khonga praise and worship khonga hi in ut banga om leng phamawhsa nawn lo e, en Pasian lau lo e. Tua tawh en koici khamangthang en man zo ding. I nuntakna nangawn pen en kem zo lo ding e. A thu ah pen ei Sawltak laibu, Sawltak a lian 29 a gelhgelh dingte ei ve maw. Lai Sawltak a lian 29 kigelh nai lo e. Pasian in gelh ding hi leh ei i pa diam? Tua sungah ei i pa diam? Kingaihsut huai sa mahmah ing maw. Zong thalak huai sa ing. I khangnote bang i Pasian thu pen a lum a let a, a let thei a, a bang khawng om a, i Pasian zahtak lo khawng a om khawngte khatin i khangnote khawng ong hosak leh lampial mang thei ding e. Tua hi cianga nupi papite zong tuni zong tha ong pia uh cina in khangnote bang maw. Pasian ei pen hun ngah mahmah e maw. In thu ngen ngen ding, Lai Siangtho sim ding. Nisima ngaihsun ding. Kei bang puan khawng lei ding hileh Topa hih lei leng bang na ci a, ken ci kha e. Dong kha pahpah e maw. Ciang Pasian pen, Pasian kiangah kiko ni lo ding ci e maw. Mihing tua bang i hih loh tak cianga pen ze-etna a khauh dan. Ze-etna in ong zawh nop dan. Tun pen en dialpak khu ina. Dialpak pen en i sam khawi ding a sa thu ke maw. Hih tawh dialpak tawh kisai pen zong i ka telna khat a pen. Tanglai lam, mak Kawl pawl, ei i Kawlgam a pen. Dialpak khute vantung gam tung ci ven maw tua, kamsang a mu khat, kamsang khat om in tua tungtawn a pen a kilen kip zong om ci dan khat om mai maw, a tuamtuam om maw. In tuhun cianga zong en le hang maw. Ka Sunday school te bekbek zong, senior Sunday school te bekbek zong. A thungen taktak te ne. A sam khawng a tan ciang thei uh ei. Pasian in hopih ei. Amau a mang nop le a mang nop loh thu amau thu e. Lai Siangtho pen mihingten ong gen pen mihingte in ah Lai Siangtho tawh a kituak kei a leh tua pen amau i theology e. Lai Siangtho in hih dan om in, tui le Kha Siangtho tawh a suak kikte in vantung gam tung thei, vantung gam sung lut thei ding ci maw. A sung lut thei ding. Can enter the kingdom of God. A yang sianthona lo tawh Pasian gam kimu thei lo ding ci. Tua dan guih thei gam thei bang dia ba nia teng i banga i hih le pen vantung gam tung thei lo ding ci. A ci mah banga ei Pasian thu umte ahih leh, Lai Siangtho thu umte ahi a leh, a mawkmawk Topa nang tua dan hi ci dan a en i theih lohpi a um hi lo. Lai Siangtho i gen bangbang a umte ahi a leh, Lai Siangtho in Pasian khat om a ci a leh, he, Pasian khat om hi ziau e, ei a pen. Right? Pasian in ko thum hing a ci leh thum, aw, um ziau lel ding e. A ci kei leh um lo ding e. Ei i ngaihsutna tawm tawh en i manga le thuin lo ding. Lai Siangtho in tua a ci. Jesu min tawh kituiphum a ci leh kituiphum. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kituiphum un a ci a leh, kituiphum un ci. Tua hi leh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min. I zong kul e. A tua min tawh pen hi na, Pa min ahih leh en thei lo e. Pa min bang ai a, Pa min. Pa min. Tapa min bang a leh Jesu maw. Kha Siangtho a leh. Kha Siangtho in a min i theih lohpi Kha Siangtho zong. Leitungah i theih pen, min i theih pen Jesu bek ahi ve. Tapa i a min pen Jesu tua bek ahi ve i theih. Pa min en thei lo, Tapa min zong en thei lo. Bang hang Pa i a min zong gen loin, Tapa Kha Siangtho min zong ong gen loin, bang hang Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kituiphum in ci, Jesu in bang hang gen thei ding. Pa i a min om a, Tapa i min om hi leh, Lai Siangtho sung mang hi leh, Pa ong kilak in kei ci leh, a Pa i a min pen kei maw, ci phot ni kei. Jesu ahih leh, Tapa min pen Jesu. Kha Siangtho min bang. Hupa Kha Siangtho, ci pong ni maw. Tua ahih leh, Na mawhna na kimai, na mawhna uh a mai theih nadingin kei Jesu Huhpa Kha Siangtho tawh kong phum hi a cih kul e. Bang cih leh a min ahi ve a kalh ahi na. Right? Tua hi na pen, tun pen, ei pen i hamphat mahmah dan maw, en pen Pasian thu pen mu mahmah e. Lai Siangtho tel in ah pen. Tun Kha Siangtho pen, en pen Kha Siangtho in hong luah ahi ve. Lai, tun Christmas hong tung ding hi ta maw. Minute 5 gen lai ning ei. Christmas hong tung ding hi ta. Christmas sungah bang ci hiam cih leh, Jesu pen na sungah suaksak un ci e maw. Jesu pen na sungah suaksak un. Koici suaksak ding? Koici suaksak ding? Jesu a suakna mun koi tengah leh? Mary sung ahi ve. Mary sungah a om lai-in Jesu pen bang kici a, bang dan tawh hong pai a, kha ahi ve, kha hong pai ahi ve. Kha pen Mary sungah lut e. A lut tak ciangah gai e. A gai tak ciangah pen hi Johan i nu tawh bang a kikawi a pen Johan pen nuam lua in a diang kei cimte a gil sungah. Tua Kha Siangtho pen i sungah i tengsak ding kisam e. Kha Siangtho i sungah hong teng tak ciang Kha Siangtho a pau thei a le ei zong pau ding e. I telsiam na tua. If the Holy Ghost can speak, it will speak through us. Kha Siangtho a pau thei i neih a leh, tua Kha Siangtho i sungah i neih leh, hong pau khia ding e. I telsiam na. Tun pen Kha Siangtho nei nai lo khawng maw, kam tuam pau khawng ngah nai lo i om a leh, tua Kha Siangtho i neih kei a leh Pasian pen i sungah hong suak nai lo, hong lut nai lo, hong teng nai lo. Bang hang, bang hang, Lai Siangtho pen tua pa pen Emmanuel, eite tawh Pasian a om khawm. I sungah a om khop kul e. Kha Siangtho i gei-ah om leh, Topa Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, cici kul ding e. Tun Pasian pen dwell in us ci e. I sungah hong teng ci a i ciangah tua pen Kha Siangtho i sungah i maw kitengsak ding. Mary sungah Kha Siangtho a lut mah banga, tua banga lut a. Tun Mary khit ciangah pen amah mihing bang hong suakin paikhia hi ven maw. A hiang pai lut kik e. Pentecost ni-ah pen Kha Siangtho pen a sungah lut kik in ah, tua Kha Siangtho pen in vangliatna tawh ahi zong, Pasian Kha Siangtho pen hong pau kha ziahziah ahi ciang maw. A kam pana pen kithei ziahziah e. Amau pau ahi lo, tua Kha Siangtho a sungah pau ziahziah ahi ciangah, mite in mu ta, mate in bang pau a kithei lo lo. Kam tuam pau tawh pau ziahziah. Tua pen en pen van pau ci maw. Tua hi tak ciangin ah pen in ei i upna pen Lai Siangtho tawh a kituak, Lai Siangtho tawh a ki-en thei, Lai Siangtho bangah a kisim thei. Tun bang ka gen khempeuh zong, kei hi tak a pulpit tungah gen a kei kia bek ka pau hang pen, ka gen khempeuh pen Lai Siangtho tawh a kituak maw kituak lo pen, ei Christian, ei thu um mite in pen, Thessalonica te bang mah banga i Paul bek nangawn maw, en tun Paul pen ki-um mahmah hi ve. Paul thugen nangawn Lai Siangtho tawh sit ci buang hi ven. Kei nautang khat i thugen pen Lai Siangtho tawh na sit uai luai. Lai Siangtho tawh a kituak lo thu ka gen a leh pen, kei pen Pasian thu a gen tak lo e. Pasian i thuman thutak a gen hi lo e kei. Tua hi ciangah pen i no pen ka gen kei leh tha nong piak lo ding uh e. Pasian thu ka gen a leh bek tha nong piak ding e. Paul in bang ci, Khrist nung ka zuih mah bangin ka nung hong zui un ci. Khrist nung a zuih nawn kei leh amah nung zuih kul nawn lo e. Ahi na. Tua hi tak ciangah pen, eite in pen, in Pasian pen, dena zong short speech gen ina zong tampi tak ina kei gen ding ai mah maw. Hih kong gen khempeuh zong no i lungsim ah om khin inteh maw. Pasian in zong gen khin ding. Ina ken pen a thu a gen khia a suak hi ina pen. In, kei i hih theih dana, kei ka hih dan dana kong gen khia hi ina, gen khia om le zong maisak un la, ei thu um mite pen, in, Pasian a hih sawltakte bangin kalsuan taktak hi lehang pen, hih takah a om teng khempeuh in zong pen, leitung pen lumlet zo ding hi hang ci-in ah, i, Pasian, Jesu Pasian khat bek om maw. I Jesu min tawh kituiphum Kha Siangtho ngah a, kamtuam paupau a, nuntakna kikhel hi lehang, mite nuntakna kikhelsak zo pan ding hi manin maw. Ina Topa a lunggulh, Topa na a lunggulh ciat ding ina le i hihna khempeuh ah maw. I Lai Siangtho simna thungetna Topa na ong kem dingin maw. Teng pan zong thu ngetsak ing, kei zong maban om lai maw. Tua hi cianga Pasian thu lamah ka hat semsem nading, hangsan taka Pasian thu ka gen theih semsem nading a, ding le i zong kipaipai ngei lo, thungetna zong sani thunget zong kinei, pai ngei lo ka hih ciangin a pen thu, na sanggam hihna uh tawh maw, Khrist sungah sanggam hihna tawh thu nong ngetsak zel ding uh maw. Tua hi teng pan zong cial nuam ing. Lungdam mahmah ei, khangno makaite i banga, kei i hih banga thu hong gensak thei maw, nong sehnate uh hangin lungdam ina, note, no i maban zong Topa ina thupha hong pia ta hen cina, ka hun khempeuh na, kua, Sia Suan maw? Chairman tungah ap phot dia. Okay. Hun tawpna Sia Suan in hong khupsop na maw? A nuai a maw? A koi lai ah pan ci dik kei a kei zong. Tho, tho, a khuang tai ci lai kei na maw? Hala lungdam ei. Tua ciang Pasian thu i ngaih pen cim nai het lo hang. Nai khat bang gen lai le kei bang a ut lai hi ngei. Ciah nawn lo de, i lai pana. Zingsanga susial te no zingsa kuan de ma. In zing ciang i vekin a kim sawm ni ei kikhop. Pa Thang Go Khup ten kuan e lungdam kohna nei ding hi na. Kikhop khit ciang inn nuai ah an ne ziahziah ding hi cih tua naupangte zong maw ang theisak hi ngei le. In a lim mahmah maw, no duh dante hi ei. Ciang tua teng thuzaksakna ang gen lai ning ei le, lungdam hang ei le. I ken thungetna kong nei ding a, i vekin dingto ni na, tua khit ciang vantung thungetna tawh i zat loh sawn maw, tua tawh zong khak sawn lai ni. Vanglian Topa Pasian, tuni khangnote youth service nuamtak zawhpih a na tungah lungdamna kong ko hi. Topa Pasian aw, nangmah in, aw, biakpiaknate nangmah in zawhpih banah a kigen thute, a kigen, a kisa late zong na minthanna, nangmah pahtawina in nangman minthan nan tang ta in. Topa Pasian, tua bek tham loin zan tawntung kem la zing ciang zong biakpiaknate nuamtaka ka zat kim ciat theih nading cidamna, thanna, ihmut nopna, khanlawh nopnate hong pia ngiat lai ta in. Zing ciang biakpiaknate zong nasiataka a siangtho a limci a ka zat theih nading lungdam kohnate zong nangman hong zawhpih lai dingin na hehpihna ngenin Jesu na min tawh na khut ah kong ki-ap.